Be ku la Hama, Dae? Wara la Hama dei re, wunga maru na. De na'e maru la Hama e. Oe Hama, andou ake au ncau kombi mai rodu na nahu ma maru. Sabua tujuan nggomi di kandadi kai ba Ruma ke di ma maru ncau ro? Pala maru ke nikmat wa'una. Ngaha sidi ai ede ku ngaha caru maru re. Nggomi ke di ma ngupa kenikmatan, lain di ma ruku ngupa pengalaman. Tio jap kari'i kanggia janga ma ngupa ngaha kani, karena na bade tugas na. Ba bau nggomi da ca'u kai ma lao karawi? De nahu ma istirahat ja ni, wara jaku karawi, wara jaku maru. Setuju nahu re, pala wara jaku batas na ni. Ake wa'ur ncewi maru nggomi re, pala kura karawimu, nggomi wati mecim weki ndaimu. Ba meci taho maru kai ke ni, pai ma meci sarumbum re wati na'e marumu. Ti edam dou ma bora ka, na nefa kone ngaha ra nono ka, ba meci na bora na. Tura ta lao karawi ra. Ore kanggihi dae nggomi Klose, losa si hasil ake ta lao lampa-lampa di lombo ndai. Ain Hamae, sura mpa di tuwu kai mori kanggihi ake. Tiwara hiburan mori nggomi Klose. Lain masalah ede, masalan ke ndai petani, eder kabelagu-belagu weki. Wara si ma ncewi re, loa lao ni? Loa ni, kone ari panda ede taho mpa. Nggak main. Paki nari stres di Lombok ndoke. Deni lalo taman panda ari re. Ndadi ndake si Hama, ngupa piti ke sampe stres. Masa paki piti di kalawa wali ke stres? Papo dong. Sakit pinggang cari uang sampai harus banting tulang. Aku cari uang, kamu tuduh macam-macam. Aina rawa sindir mada dohom dula di tolo, Pak RT. Iyo ja Pak RT ke. Wa'ur lao ndede re. Loa lalo mpa rawa ita sakit pinggang, biasa kaim sholawat rawamu re ni. Biasa mpa wunga galau doho, kone nahu ke ka ngupa piti. Lain ngupa piti ita re, ma ngupa masalahku. Tidu ca'um caki ita mada dohom kento. Na ngaha maju ra re, na ngaha sensitif manusia edaku. Ti loa jaku ka ao rau. Habitat yang matlaina lama hakiki.